Wel, mae'r ymgyrchu yn etholiad arlywyddol America bron ar ben, ac i Barack Obama a Mitt Romney mae'n ddiwrnod o rithro i wahanol daleithiau allai fod yn dyngedfennol pan bydd pobl yn pleidleisio yfory. Mae'r arolygon barn yn dal i awgrymu bod hi'n eithriadol agos rhwng y ddau, ond bod Mr Obama ar y blaen o drwch blewyn. Fel yn byw i Washington rwan, ac at ein gohebydd ni, Rodri Llywelyn. Rodri. Fel i chi'n awgrymu, Dewi, nifer gymharol fechan o etholwyr mewn llon llaw o daleithiau sy'n debygol o ddewis arlywydd America. Ar wyb rhwng y taleithiau ymylol mae Barack Obama wedi bod heddi i Wisconsin, i Iowa ac i Ohio, tra bod Mitt Romney yn arwydd o cael falle wedi penderfynu ymweld a Virginia ddwywaith ychydig i'r de o Washington DC fan hyn. Dyma Aled Hyw. Mae yna un dalaith sy'n adlewyrchu America gyfan, canolbwynt 2 ganrif o hanes a man geni 8 arlywydd. Mae ras am y tŷ gwyn yn un hir a chostus yn ystod yr oriau ola mae'r ddau ymgeisydd yn teithio ac yn gwario yn canolbwyntio ar y taleithiau ymylol tyngedfennol. Rwy ar y tren i Virginia, talaith allweddol yn ras 2012. Bu'n ymgyrch hir a blinedig, ond mae terfyn y daith yn nesau. Mae Fredericksburg yn hyn dre, sefydlwyd yn 1736. Tre Fredericksburg, Virginia. Yn yr etholiad arlywyddol, fe alwodd y dalaith hon yn gywir yn gyson, gan gynnwys deirgwaith o'r bron. Yn 2008, roedd y bleidles yn Virginia yn adlewyrchu'r canlyniad ledled America, mantais o 700 i Barack Obama. Eleni does dim i rannu'r democrata'r gweriniaethwr, dyma faes y gad. Mae hanes yn bwysig yma'n Virginia. Dyma i chi faes y gad brwydr Fredericksburg, brwydr mwyaf gweidlyd rhyfel cartre America. Ac mae Virginia'n ganolbwynt y frwydr eleni eto. Fan hyn y bydd Mitt Romney a Barack Obama'n ennill neu'n colli'r ras am y tŷ gwyn. Mae ôl bwledi'r rhyfel i'w gweld o hyd. Eleni eto mae'r ymladd dros 2 weledigaeth wahanol all newid America. Dwi'n gobeithio bydd arlywydd Obama yn ennill. No, mae ofyn arnau. Ofn colli a gobaith ennill efallai sy'n symbolir ymgeiswyr drwy'r oriau ola. Fe gododd y ddau eto cyn cwn Caer i ymgyrchu tan y diwedd. Mae'r sefyllfa yn Virginia wedi bod yn weddol dda o safpwynt Obama. A yn fy marn i, mae siawns go iawn iddo fe ennill y talaith Virginia tro hyn hefyd, fel nath y tro cyntaf. A bydde hynny'n gam sylweddol ymlaen ar y ffordd? Sylweddol. Os ydyn ennill Virginia hefyd Ohio, mae'n bron yn siŵr bydd yn ennill yr arwyddiaeth. Un o feibion Virginia oedd 5 arlywydd America, James Monroe o dras Cymreig. Yn ei amgueddfa'n Fredericksburg, mae yna bendroni sut y bydd meibion a merched Virginia'n pleidleisio'r tro hwn. Mae Virginia'n gallu mynd ar ochr Obama neu ar ochr Romney. Ac mae lot o bobl yn dweud bod fel Virginia yn mynd, bydd wlad yn mynd. Cantorion moch Pryderi'n canu mewn bar lleol. Clychau Aberdyfi yw'r gan serch, ond yw Virginia'n dal mewn cariad â Barack Obama, neu a fydd Mitt Romney'n torri calonnau yr etholwyr eleni, y fori, cewn glywed y gan. Wel, yr hyn sydd gan nifer o'r taleithiau ymylol yma yn gyffredin yw bod diwydiant yno wedi crebachu os nad diflannu. Mae Ohio, Iowa, Pennsylvania wedi diodde'n fawr ers y dirwasgiad ac o'r herwydd mae yna deuluodd miliynau ohonyn nhw ar hyd a lled America yn mynd i bleidleisio fori ar sail yr economi a dim byd arall. Be ddigwyddodd i'r freuddwyd Americanedd, i'r cyfleoedd am lewyrch a llwyddiant? Gyda diweithdran uwch nawr nac ar ddechrau arlywyddiaeth Barack Obama a thwf yr economi'n dal yn araf, dyma un o'r teuluoedd ffodus. Ni wedi colli swydd yn yr office, ond yn ffodus iawn dwi ddim wedi fod yn un o'r pobl yna. A mae Conor wedi fod yn PhD program, lle maen nhw'n talu fo i fod yn student. Car!
Hoff degan Owain Bach a symbol o rym economaidd America. Ond yn groes i ddymuniad y gweriniaethwyr, mae hyd yn oed y diwydiant ceir wedi gorfod troi at lywodraeth Obama am sbardun. Dwi'n meddwl mae'r Midwest yn cael yn anodd iawn gyda'r auto industry sydd yn oedd o'n marw, mae'n neud yn well, ond mae pethau dal ddim yn briliant. A wedyn, yn llefydd fel lle mae chwaer fi'n byw, yng Ngharad, yn Louisiana, yr South, mae pethau jyst ddim yn edrych i fyny yn ffordd oedd pobl rili'n gobeithio bosa fo. Serch hynny, mae Gwennan a Conor yn barod i roi cyfle arall, 4 blynedd arall i'r democratiaid ar arlywydd Obama. Ond oes digon o bobl eraill am wneud yr un peth? Dwi'n ddim yn gwybod. Chi'n gobeithio? Yes, gobeithio. Newyddion drwg, bad news if Mitt Romney wins? No, I don't think so. I mean, we've had plenty of presidents on both sides, and I'm confident that it won't sink the country. I teulu fel ni, mae ydyn ni eisiau mynd nôl i beth oedd o fel Dan Bush, neu ydyn ni gallu dal symud lawr y ffordd mae Obama wedi dechrau setio i ni gyd. Dwi'n gobeithio bydd ni'n mynd lawr y ffordd yna. Sy'n ffydd chi mewn gŵr busnes llwyddiannus fel Mitt Romney? Dwi ddim yn... I don't buy it. Dwi ddim yn credu bod rhedeg busnes yr un peth ar rhedeg y llywodraeth a rhedeg gwlad. I deuluodd fel hwn bydd y darlun ar ôl fori yn dipyn cliriach. Mae'r ymgyrch arlywyddol fwy costus eriod yn dirwyn i ben, felly gobeithio bydd ni ganlyniad erbyn dydd Iau, ond mae mor agos dewi, does dim sicrwydd o hynny. Rodri, yn Washington, diolch yn iawn i chi.